Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Хириял диналъ яцалги вацалги, росдал жамагӀат, жакъа ина руго духовный централде цӀурачада гьаризе ЧӀикӀаса руччаби. Аллагьас баракат лъеги гьабулелда, тӀадеги баракат бикьеги, садакълъун батай киназулъ гьабурщин жо, азазар бахинабиги. Гьанир рахъун руго киналго зияраталъ къватӀире духовный централде. Аллагьас гьанилъер гьав имамас малъараги гьабун, гьал руччаби кидаго гьадин жинжалъ рахъине азиги сахлъи кьеги, рачин нужееги бахъизе дуеги гьадин, ХӀажи. Аллагьас гьаб РабигӀул-аввалги нилъер инеб буги рохалилъ батаги, тӀаде хириялъ бачӀунеб къоги рохалилъаги, Аллагьас гьазие бихьиназеги сахлъи кьеги, гьал гӀолохъабазеги сахлъи кьеги, гьал гьечӀеб къо бихьуйги нилъеда. Гьадин роцӀцӀар кинабго гьадин дуниял нилъее хутӀаги, Аллагьас иманалда, исламалда гъорлъе гурони къватӀир рахъин хъван батуйги, гъорлъа чи камуйги, нилъер кӀудиясул бажуйги, киназул гьезул агьлу-хъизамалъул устарзабазеги сахлъи кьеги, нилъеца гьабизе кинабги зияратги нилъер къабул гьабун батаги, ясазеги сахлъи кьеги. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Исанаги ахада щвана РабигӀул-аввал. Аллагьас тӀадеялъул рохалил бачӀин хъван батаги, нилъеца гьелъие гьелдасан бажараб пайдаги босана, кӀваралъ лъикӀлъиги гьабуна, хирияв хӀалбиги рехсана, бажараб садакъа-къулгьуги гьабуна. Гьале жакъаги духовный централде нилъер росдал руччаби жидецаго, цин кинабниги хӀажат жоги жидецаго бакӀ бахарун, нилъеда ккезе течӀогун, чудущин денинги абун оба гьабулеб, цӀурищалдаги гьарун гъура ругел хӀалтӀухъаби кваназаризе, цин гьабулеб мероприятиял ина руго, кинабниги гьелъие къваригӀунщинаб продукталги, цин кинаб жо сахъги босун, Аллагьас руччабазда баракат лъеги, гьезул рукъзабазда баракат лъеги, лъималазда баракат лъеги, боцӀи-ризкъалда баракат лъеги. Кидаго гьедина исламалъе цинги къварармалъ ратизе, рахъине тавфикъ гьабеги Аллагьас. Аллагьас гьезул бихьиназдаги лъеги баракат, рукъалда лъеги баракат. Кидаго рохалил батаги, тӀадеялъул рохалил бачӀин хъван батаги, малин моцӀ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Гьалеха жакъаги духовный централда чудущный день абун, нилъеда эргаги щун, гьединан къватӀир рахъун руха жакъа нилъер гьенире нилъер диналъул яцал гьел чудаби гьаризе. Гьале маршруталда организовать гьаруна, гьале къварагӀачи гьесул машинаби руго нахъе тача рачине. Гьединго кинаб ущтӀа къуй босун, газелги битӀан цебе. Аллагьас къабул гьабеги, гьабуразул кинабго азар бахинабеги, бачӀин балагьал чӀезабеги Аллагьас. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сегодня женский коллектив селения Чиркей из Буйнакского района в духовном центре приехали накормить всех волонтёров, всех рабочих духовного центра. Пусть Аллаху Тааля примет и возвеличит все благие дела и деяния у всех. Сегодня готовим чуду из тыквы, из лука, из мяса, из магомеда и ещё, что у нас есть? Творог тоже. Из творога тоже. Дагестан славится разнообразием кулинарии, но селение Чиркей славится своими изысканными чудушками. Жакъа нилъеца гьабураб садакъа-хайрат къабул гьабеги Аллагьас. Аллагьас гъоркь хутӀараб баракат лъеги, тӀаде баракат бикьеги. ХӀакъикъаталда нилъеца бигьаги бицун букӀана гьеб, дуниялалда гьабураб жо буго нилъеца нилъее батулеб жо. Нахъе тараб жо буго нилъер эсиласа кваналеб, нилъее пайда гьечӀеб жо буго гьебха. Гьел цо гъурущги, цо капекги цебе рагӀани, нилъ нахъе рухулеб, даран ккола гьебха. Гьелъ Аллагьас нужее жакъа тавфикъ кьун буго, бихьиназде ккечӀогун, нужерго цинги бажариялдалъун, гьабгощинаб, цинги гьаниб ругелги, мадрасалда ругелги, муфтияталда ругелги гӀадамазе, Мунги тӀокӀаб квенги гьабизе, гьезие гьоболлъиги гьабизе, Аллагьас баракат лъеги нужеда. Аллагьас нилъер росдалдаги, Дагъистаналдаги тӀаде бачӀараб, цинги гьаб заман тӀибитӀун унтабиналъе нахъиналъе сабаблъун ккеги Аллагьас гьеб. Садакъалъ балагь борхула. Цинги гьаб духовный центрги буго хӀакъикъаталда Дагъистаналда бугебги гурониги, Россиялдаги бугеб бусурбаби цолъизаризе, гьалда сорон данде руссине кӀудияб цинги стимул, гьелъие сабаб. Гьаниб нилъер росдаца гьабуна, нилъеда рекъараб, росдада рекъараб гӀахьаллъи, Аллагьас нахъе-нахъе гьабизеги тавфикъ кьеги. Гьанже дица гӀемер хабар бицунаро, нужее Аллагьасул рахъалъан щваги кӀудияб цинги кириги, нижер рахъалъан баркалаги буго нужее. Аллагьас нилъер росдал кидаго гьединан рахъун, цинги мурадал тӀуразе, исламалъе ратизе тавфикъ гьабе нужее. Размеры мечети составляют вообще 200 на 156. Она вообще является одной из самых больших мечетей. Уникальность этой мечети заключается в том, что она строится на народные средства. Гьаб нилъеда бихьулеб бугебщинаб жо буго гӀадамазул, халкъалъул гӀарацалдалъун гьабулеб бугеб жо. Каждый район, каждый село старается внести какую-то лепту. Гьанже ЧӀикӀасезги букӀана гьаниб цо жо тӀад босун, лъида лъалеб? Что брали на себя селение Чиркей? Купол нам, щиб купол кколеб? Фонтанный купол абураб бакӀал буго. То есть лаб нужеда нахъе бугеб их центральный, гьелда центральный абу, щайгурелъул бакьулъ букӀиналъ. Леб фонтанный купол буго ЧӀикӀасазул, инан цӀар лъун нилъер лъалаха, имам Шамилил заманалда вугеб мехалъго, АхӀу-ГохӀада, гъол ЧӀикӀаса тӀада рахармал чамалиго цонал цебе букӀан жакъаги бицун гьечӀищ гъолъул. Гьалъулги бицин бужу, бицин горо, нилъеда бихьулги булъуда, гьаб центральный фонтанный купол вообще является черкесским, что она собой представляет. Гьаб буго территория как бы восьмиугольник, внутри фонтанги букӀун буго, место для иътикафа, бокьарав чи гьаниб Къуръан цӀализе букӀа, гӀараби тӀабизе букӀа, бокьарав чи чӀезеялъе гӀодин гьабун бужу буго гьаб жо. Гьединаб лъабго фонтанный блок гьаниха. ТӀаса первая мединская мечеть у нас была накрыта пальмовыми ветками. Гури, гьалъул верхняя часть гъоркьанги тӀасанги балагьармал, как будто пальмовыми ветками накрыта гьадин букӀин буго именно нужер фонтанный блокин абунха. Здесь вообще эта мечеть является самой сейсмо безопасной в том плане, что Дагестан ракь-багъалъа рахъалъан кутак гьечӀищха, гьаб машкӀидалъ 9 балл землетрясение хӀехьола. Гьелъул магӀна буго, гьаб цоцазда аскӀов чӀун руго, гьаб двойная хӀуби руго, каждый блок, она состоит из девяти блоков. Гъоб замана нилъер лъалаха, как Чиркей славился большими мавлидами, сахаб Дагестан, сахаб Россия бакӀарун рукӀар мавлидал лъалаха, гъойти чудушки, которые кушали Чиркей, все их помнят, алхӀамдулиллагь. Вот жакъа ракӀалде щвезабун нужеца гъоб уникальные чуды, которые готовят выходцы селения Чиркей. Из-за этого нижеца цо гьитӀинаб благодарственное письмо хъван буха, кто не благодарит людей, тот Аллаха тоже не благодарит, абуларищха. Гьанчи женскому коллективу, гьанчи гьаниб волонтерин хъван абукӀа, но женский коллектив нилъеца кинавниги данде къаларищ, гӀемер чияз рачӀин бокьун букӀун батилан гьанире, гьанчи рачӀин нияталги, эзул киназул къабулареха рачӀин бокьаразе, санагӀалъи ккечӀел чагӀазеха, гьанчи гьадин благодарственное письмо буха, отдел просвещения лъуяс цее ячӀан лъикӀ букӀин мат, Мадина ячӀа духъ кьезе буго нилъеца. Гьанже отдел просвещения аб щиб кколеб, гьай ккола нилъер имамасул помощница гурищ, в любом деле гьайгун цадахъ гьабул иш, данде бана нилъер, иншаллагь рахман, иш битӀун ккезе буго. Гьанже Аллагьас тӀураз азазрад бахинабеги, на этом они не остановились, они ещё решили сделать небольшой вклад в женский омовительный комплекс. То есть букӀараб гӀарац аз омовительный биччана, щайгурелъул машкӀид каки чуралъ буги хиралъиги лъан гъоб баращинаб какалъе кири жиде къваригӀун бугин гъобе кьолеб буго. Гьанже гьабги сертификат тоже гьалъул кьун нужее квеш букӀинар гури. Дусго кье хадур рокъошан гъоз, да. Гьанже гьаб алъул рокъоб баз бужи гуро нужер бутлъи женский мадраса. Гъоба баз бегьуна цо бокьани, сами посмотрите. Гьанже Аллагьас къабул гьабеги, азазардги бахинабеги хакиназего. الحمد لله رب العالمين.